Sekarang kita mau memperagakan cara urut orang yang suka rewel, yang susah tidur, lalu batuk pilek, batuk berdahak, batuk kering, susah makan. Jadi cara ngurutnya, di samping tulang sedat, samping tulang bahu, kita pegang bagian otot yang agak kencang, ditekan-tekan sepelan mungkin. Nanti kalau ada yang kencang, tolong dikasih goyang sampai dia lemas. Cara terapinya tidak perlu lama, cukup 30 detik atau 1 menit saja. Insya Allah semua penyakit yang disebut tadi akan hilang dan dapat hasil yang memuaskan. Selamat mencoba, semoga berhasil. Ini tulang tengah, di samping tulang tengah, ini tulang bahu, antara tulang bahu dan tulang tengah. Selamat mencoba.